ողորմիցեն զասցե։ Ալէլուիա, Որդի ազատութեան ամենեցուն։ Եւ ընծայ քո ի քո։ Երկիւղածութեան Աստուածոց։ Սուրբ Աւետարանի Յիսուսի Քրիստոսի, որ զով անունով Փառք քեզի, Աստուած մեր։ Ասէ Աստուած։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս կ'ըսէ. «Ես եմ բարի հովիւը, բարի հովիւը իր կեանքը կու տայ ոչխարներուն համար։ Իսկ վարձկանը, որ հովիւ չէ, եւ ոչխարներն ալ իրենը չեն, երբ կը տեսնէ, որ գայլը կու գայ, կը թողու ոչխարները եւ կը փախչի։ Եւ գայլը կը յափշտակէ զանոնք ու կը ցրուէ, քանի որ ան վարձկան է, ոչխարներուն համար հոգ չ'ըներ։ Ես եմ բարի հովիւը, կը ճանչնամ իմիններս եւ կը ճանչցուիմ իմիններէս, ինչպէս որ Հայրը գիտէ զիս, ես ալ գիտեմ Հայրը, եւ իմ կեանքս կու տամ իմ ոչխարներուս համար։ Ես ունիմ նաեւ ուրիշ ոչխարներ, որոնք այս գաւիթէն չեն, զանոնք ալ պէտք է այստեղ բերեմ, եւ իմ ձայնս պիտի լսեն, եւ պիտի ըլլան մէկ հօտ եւ մէկ հովիւ»։ սրտիս եւ ողորմութիւն եւ մեզ մեղաւորացս շնորհեաց թողութիւն անցանաց։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեցուք, վասն հանգուցեալ հոգւոցն աղաչեցուք զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի զնոսա ընդ արդարսն դասեսցէ, եւ զմեզ կեցուցցէ շնորհիւ ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր կեցո եւ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, յիշեա Տէր եւ ողորմեա։ Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ անփոխական եւ բարեգութ, գթա քու արարչական սիրովդ ազգիս հայոց, համբորեն նահատակաց եւ ննջեցելոց, եւ մասնաւորապէս եկեղեցւոյս Սուրբ Սեղանին սպասարկող եւ քարոզիչ Տէր Թադէոս արքեպիսկոպոս Կիւրնացւոյ, եւ նաեւ եկեղեցւոյս սպասաւորաց, թաղային խորհուրդի, ուխտաւոր եւ հաւատացեալ մեր ժողովուրդի, հանգուցեալ ծնողաց եւ ազգականաց, յիշեա յաւուր մեծի գալստեան արքայութեան քո, արա արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացոյ ընդ սուրբս քո աջակողմեան դասու։ Զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցու, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Հիւանդներուն եւ բոլոր վշտակիցներուն։ Վշտացածներուն համար աղաչենք մեր Փրկիչ Քրիստոսին, որպէսզի ողորմի մեզի իր մեծ ողորմութեանը համաձայն եւ բժշկէ իր ծառաներուն հոգիներէն եւ մարմիններէն ախտերն ու հիւանդութիւնները։ Եւ բոլորը կատարեալ առողջութեամբ հասցնէ մշտնջենաւոր եւ անաղարտ կեանքի։ Աստուծոյ միածին Որդին մեր Տէրը եւ Փրկիչը Յիսուս Քրիստոս, որ Հօրմէ ղրկուեցաւ մարդկութեան բժշկութեան համար, փրկէ եւ ողորմէ։ Տէր ողորմէ, Տէր ողորմէ, Տէր ողորմէ, փարատէ ցաւերը եւ բժշկէ հիւանդութիւնները քու ժողովուրդէդ, Տէր Աստուած մեր։ Եւ բոլորին կատարեալ առողջութիւն շնորհէ քու ամենահաղթ խաչիդ նշանով, որով վերցուցիր մարդոց տկարութիւնը եւ դատապարտեցիր մեր կեանքի եւ փրկութեան թշնամին։ Դուն ես մեր կեանքն ու փրկութիւնը, բարերար եւ բազումողորմ Աստուած, որ միմիայն դուն կարող ես մեր մեղքերուն թողութիւն տալ եւ ախտերն ու հիւանդութիւնները մեզմէ հեռացնել։ Քեզի յայտնի են մեր հարկաւոր կարիքները, դուն որ բարիքներու պարգեւիչն ես, արարածներուդ պարգեւէ քու առատ ողորմութիւնդ, իւրաքանչիւրին պէտքին համաձայն եւ այստեղ գտնուող քու սպասաւորներուդ եւ ժողովուրդիդ եւ այս ցանկին մէջ բոլոր անունները անցող անձերուն համար, որոնցմէ շարունակ փառաւորուելով կը գովուի ամենասուրբ Երրորդութիւնդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Hastalar ve tüm acı.